Iti DAMDAMAG CORDILLERA niya Kalinga nagbalakad kadagiti manalon asaan pay nga agmula iti pagay gapu iti epekto ti El Nino. Kabayatan na nagpalagipmat ti Commission on Elections Mountain Province kadagiti agtarigagay a makibalubal iti maangay a 2026 barangay and SK elections iti panangsurot da kadagiti may pablak nga schedule. Report idanon ni Anjel Kim Pengosro. Sa nga pulukot siya ma PWD employees, tinahire kan pinagtalin na edda kas maibasar iti qualifications kan performance da. Ti DSWD car katadaan iti agarup 1,400 a regular job order kan contract of service nga empleyado iti intero a rehiyon. Agserbi dagiti PWD employees iti nagduduma a posisyon, kas iti middle managers, information technology specialist, field workers kan driver. Gapoy tagtultuloy a panagbabati danom iti Chico River, akang runaan a pagtataudan ti danom para iti Upper Chico Irrigation System. Naibalakad kadagiti mannalon asaan dapay nga agimula iti pagay, tapno maliklikan ti panakalugida. Imbes a pagay, agmula da kadagiti nateng asaan launay ngagkasapulan iti danom kas iti mais, kamote, ken dumapay. Makikikoordinar mo ti ahensya kadagiti lokal a gobyerno, Irrigators Association ken dumapay a masaknan, tapno may panamnama ti umno a panakaimanihar ti irigasyon ken patas ti panakaiwaras ti limitado a supply ti danom. Iti umadani at 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, in report ni Provincial Election Supervisor Attorney Paul Martin nga daan iti nasurok 116 regular voters ken nasurok 42,000 SK voters iti Mountain Province. Pinalagipan na pay dagiti agtarigagay a kandidato ken iti publiko dagiti napateg a petsa ti eleksyon. Pakairamanan ti panakaipila ti certificates of candidacy manipod September 8 aging October 5. Campaign period manipod October 22 aging 31. Ken election day into November 2, 2026. Impalagip namet kadagiti kandidato ken botante atong palenda dagiti linteg iti eleksyon. Karaman ti panakaiparit ti nasapa a panagkampanya, panakaipatungpal ti eleksyon ganban, ken ti panakaiparit ti arak iti bisperas ken kabayatan ti aldaw ti eleksyon. Tapno makatulong amang ipasigurado iti natalna, naurnos, ken mapagtalkan ng eleksyon iti Mountain Province. Anjel Kim Pengosro para iti Pagilian.